Selamat pagi, selamat wari Minggu man banta kerina, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Bengket kita genduari ku bas kebaktin Minggu tanggal 2 Agustus tahun 2020. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Mari kekelengen Tuhan ras kita kerina tedis. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus si erngena ate nandangi kalak si pebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kam guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi pembuka i bas kebaktin Minggu Perawaten Inventaris Gereja enda ibuat i bas Kitap Nehemia pasal 4 ayat 6 nina, "Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sabap ergiah-giah ukur bangsa e erdahin." Bagem Kata Dibata man banta kerina. Amin. Meriah ukurta i bas kita ngikuti kebaktin wari Minggu enda kekelengen Tuhan. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitap Ende-endenta nomor 448, bait 1 ras bait si peempatken. Pujilah Tuhan si badia, i rumahNa si dem kemulian, kuasaNa i doni ras Surga, perbahanenNa si bisa. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, surak haleluya. Pujilah Tuhan si badia, senang ka rende puji Tuhan, andiko seh ka mehulina, ras bujur mujiken Tuhan. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, surak haleluya. Kundul kam. Mari sidekahken sada ende-enden pujin man Tuhan i bas Mamre GBKP Runggun Bogor Barat. sampat-sampaten, si tumpak-tumpaken. Labo gesel kalak, labo beluh pertua, bage pe panitia. Tapi nauli latih kerina kalak si malem man Dibata. Diri sitik bas kam, sitik saja bereken, ipasu-pasu Tuhan. Mbue lit bas kam, mbue bereken, pehagana jabundu. Ula min situndalken, ula pedia tolong, ceda perukurenta. Isikap gerejanta, mehaga perminggunta, erlayas pergeluhta. Meriah min ukurndu, ipilihna kam, manjeken rumahna. Serapken si mehulina, sembahken geluhndu, sembah perpuluhen. Puji dagena aku, nina Tuhan Dibata, bas kitab Maleaki. Maka kutalangi tingkap-tingkap langit, lanai kam kekurangen. Megang kal pepagi akap anak kempunta, akap kerina malekat. Ibegina kita, ingetna ka majeken gerejana. Terpujilah Bapa, Anakna Yesus, ras Kesah Si Badia. Adi enggo sidungi gerejana, GBKP-nta enda. Sitik lit bas kam, sitik saja bereken, ipasu-pasu Tuhan. Mbue lit bas kam, mbue bereken, pehagana jabundu. Ula min situndalken, ula pediat tolong, ceda perukurenta. Puji dagena aku, nina Tuhan Dibata bas kitab Maleaki. Maka kutalangi tingkap-tingkap langit, lanai kam kekurangen. Megah kal pepagi akap anak kempunta, akap kerina malaikat. Ibegina kita, ingetna ka majekken gerejana. Terpujilah Bapa, Anakna Yesus, ras Kesah Si Badia. Adi enggo sidungi gerejanta, GBKP-nta enda. Adi enggo sidungi gerejanta, GBKP-nta enda. Bujur ninta man Mamre GBKP Runggun Bogor Barat, si enggo peseh ende-enden pujin man Tuhan i bas kebaktin wari Minggu enda. Kekelengen Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena i bas kebaktin wari Minggu enda. I bas minggu enda, Kata Dibata ibuat i bas Kitap Johanes, pasal 2 ayat 13 seh ayat 17. Kitap Injil Johanes, pasal 2 ayat 13 seh ayat 17. Johanes 2 ayat 13 seh ayat 17, bagenda nina Kata Dibata man banta i bas paksa enda. Judulna e mekap, Jesus Bengket ku Rumah Pertoton Kalak Jahudi. Kenca Wari Raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas Rumah Pertoton idapetina kalak erbinaga lembu, biri-biri ras nderapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari, alu e iligasina gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas Rumah Pertoton nari, subuk lembu, biri-biri. Itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erbinaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateKu nandangi rumahNdu, ngutkut desken api." Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si pemena i bas kebaktin Minggu Perawatan Inventaris Gereja enda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ope sidengkehken Kata Dibata si jadi teks khotbah i bas kebaktin wari Minggu enda, mari sidahi Tuhan arah pertotonta, ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata, si tandai kami Kam i bas Tuhan Yesus Kristus. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu. I bas Kam tetap nemani, ngkawali ras masu-masu kegeluhen kami, pribadi lepas pribadi, bage pe ku bas jabu kami sekalak-sekalak. Tetap Tuhan, igejapken kami, maka Kam kap Dibata si la pernah nadingken kegeluhen kami, anak-anakNdu. Enggo pulung kami Tuhan, i bas rumah kami sekalak-sekalak, i bas jabu kami sekalak-sekalak, o Bapa, i bas kami ngelakoken kebaktin wari Minggu enda. Bengket kami i bas minggu enda, i bas minggu perawaten inventaris gereja, i ja Tuhan lit tanggung jawab si isehkenNdu man kami, guna kami banci tetap pekena-kena rumah pertoton si jadi ingan kami ersembah nandangi Kam. Kentisik nari ate kami jumpa ras Kam arah KataNdu, si suratken i bas Pustaka Si Badia nari. Kam si ngajari kami kerina, o Bapa, i bas kami dengkehken kerna KataNdu. Ngawan ni perpulungen Tuhan i bas ia megiken kerna KataNdu enda, bage pe kemahenNdu si kentisik nari melasken kata kebenarenndu, gelah kuasa KesahNdu si Badia tetap ngajari kami, tetap mimpin kami kerina Tuhan, gelah ngasup kami megiken KataNdu enda alu mehuli, bage pe la terjeng ibegiken kami, tapi ngasup kami Tuhan dalankenca i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi teks khotbah i bas kebaktin Minggu Perawaten Inventaris Gereja enda, bagi enggo iaturken i belang-belang wilayah pelayanen Gereja Batak Karo Protestan, i bas minggu enda ibuat i bas bagin padan si ndekah, e me i bas 2 Kronika ntah pe 2 Tawarikh, 2 Kronika pasal 24 ayat 1 seh ayat 14. 2 Kronika ntah pe 2 Tawarikh pasal 24 ayat 1 seh ayat 14. Bagenda Kata Dibata man banta kerina i bas paksa enda. Judulna e me kap Joas, Raja Juda. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena rumah pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit guna pekena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. Maka ilebuhna Joyada pemimpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rakyat Juda ras Jerusalem nari, sue ras si itetapken Musa suruh-suruhen Tuhan e guna nampati Kemah Perjumpan e? Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken rumah pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal." E maka isuruhna raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang rumah pertoton, imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa suruh-suruhen Dibata e, si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras pemimpin-pemimpinna, e maka ibabana pajakna jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawe istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihkenna peti e ku bas inganna, alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Jehoiada man kalak si ertanggung jawab pehuli Rumah Pertoton e, jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus, e maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras perak si iba ibereken man raja ras Jehoiada, emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Jesus Kristus. Gereja, selaku persadan kalak si erkiniteken, arus tetap ncidahken kiniraturen i bas kerina dampar geluhna, janah guna ndalanken kiniraturen e perlu kal kesimbangen i bas ndalanken dahin-dahin gereja. Bagi semalna, i tengah-tengah pelayanan gereja lit istilah tri tugas gereja, e mekap marturia, koinonia, ras diakonia. Kekelengen Tuhan, i bas salah sada buku si judulna e mekap Mereformasi Gereja, karya Pendeta Paulus Lee, i bas buku e icidahken maka fokus dahin gereja e me jelmana, janah jelmana e arus ka nge rukur kerna ingan ntah pe wadah persadanna si arus ka terus ipekena-kena ntah pe irawat segelah kerina banci mehuli ras ratur. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu perawaten inventaris gereja enda, mulihi ipersingeti kita kerina guna jadi warga gereja, guna jadi warga GBKP, si cidahken keleng ateta nandangi keberadaan gerejanta. Keleng ate si nimaksudken i jenda kekelengen Tuhan e mekap, uga kita banci pekena-kena ras kerina isina guna ncidahken kehamatenta nandangi Dibata si mada gereja e. Palasta e me litna pengakun maka gereja ras barang-barang ntah pe inventaris gereja e Dibata kap si mpunasa, bage pe arus irawat alu mehuli dingen ratur, efektif, bage pe ras efisien. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas bagin ogenta ndai nuriken kerna kecibal Jesus si paksana i Jerusalem sope denga perayan Wari Raya Paskah. Semalna i bas perayan Wari Raya Paskah enda, kalak Jahudi ras kalak si labo kalak Jahudi reh ku Jerusalem guna ngikuti perayan enda. I bas ersembah isehken me persembahen, kalak si reh i bas ingan si ndauh nari, si la banci maba erbage keperlun ersembah, enggo lit si nikapkenca, e me kalak si erbinaga ntah pe ingan penukaren duit, ras erbinaga hewan korban persembahen. Erkiteken reh teremna kalak si reh, maka si erbinaga pe enggo reh teremna dingen ngasak ku bas kesen Rumah Pertoton. Ngidah Rumah Pertoton e enggo jadi ingan erbinaga, i bas kitab Injil si deban, Matius, Markus, ras Lukas, ikataken Rumah Pertoton e enggo jadi asar penamun, erbahanca Jesus merawa alu nunggalingi meja-meja kalak si erbinaga e guna mbersihken Rumah Pertoton si Badia. Jesus merawa erkiteken kalak Jahudi makeken Rumah Pertoton jadi ingan erbisnis, ingan guna kepentingen pribadina. Membisniskan Rumah Pertoton jadi tanda labo ngergaken Dibata. Pesan teks pengogen enda mabai kita guna rukur mulihi makeken Rumah Pertoton e bagi arusna. Erbage-bage cara silakoken guna njaga kebadian Rumah Pertoton, misalna, alu njaga kebersihenna, ketenangenna, kiniraturenna, bage pe keamanenna. Senina ras turang i bas Tuhan Jesus Kristus, i bas bahan khotbahta i bas wari Minggu enda, i je igambarken kerna kerajaan Jehuda i bas kepimpinen Raja Joas merentah Juda 40 tahun dekahna, janah ia isampati Imam Joyada. Duana ia ngelakoken kai si ngena ate Tuhan, tapi kenca Joyada mate, Raja Joas lanai ndalanken si ngena ate Tuhan. I bas masa kegeluhenna, Imam Joyada ngejapken maka kiniulin bangsa Juda banci jadi adi pemimpin ras rakyat setia man Dibata. E maka ipindoken Joyada man Joas ras rakyat Juda guna nehken perpadanen gelah tetap setia man Dibata. Enda banci sioge i bas 2 Kronika 23 ayat 16. Joyada pe ngelakoken pembaharuan alu ngeruntuhken rumah pertoton Baal, janah igantikenna jadi rumah pertoton kalak Jahudi dingen pekena mulihi rumah pertoton si enggo ceda erkiteken perbahanen pengikut Atalia. Enda ndai banci sioge i bas ayat 7. Iperentahkenna man imam ras kalak Lewi guna lawes ku kuta-kuta pepulung duit guna mbangun ras pekena rumah pertoton e, gia prosesna cukup dekah. E maka ibahan me peti ingan pepulung duit si itamaken i pintu gerbang rumah pertoton, man kerina kalak i Jerusalem ras Juda imomoken guna nehken tanggung jawab man Dibata alu nggalar pajak bagi nai ilakoken Musa i taneh mesawang. I bas ayat 9. Kekelengen Tuhan, arah bahan khotbah enda sidatken pesan teks man banta i bas wari enda e mekap. Si pertama, kesetian man Tuhan arus icidahken alu nggit pekenakenna rumah pertoton. Si peduaken, muat bagin i bas pekenakenna rumah pertoton alu ukur ersuruh. Ertina, labo lit je keterpaksaan i bas ateta pekenakenna rumah pertoton e. Si peteluken, kekelengen Tuhan e mekap, ngergai kerina si muat bagin i bas pekenakenna rumah pertoton e. Mbelin ntah kitik gia peran si ilakokenna, tapi kita harus ngergai kai si enggo ilakoken kekelengenta i bas ia pekena rumah pertoton e. Ras peempatken e mekap, kekelengen Tuhan, ersada makeken kerina potensi si lit guna pekena-kena rumah pertoton e. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, Minggu Perawaten Inventaris Gereja enda ngajuk kita guna ncidahken kiniteken bage pe persadanta alu pekena-kena rumah pertoton si jadi ingan persadanta e. Si e kerina ilakoken guna njaga ras njadiken rumah pertoton e badia. Rumah pertoton ras kerina perlengkapenna Dibata empuna, e maka kita harus ngerawat, njaga, bage pe ngelitken erbage kebutuhenna guna kemuliaan Dibata. I bas ndalanken si e iperluken palas ukur ersuruh i bas pengakun maka Tuhan enggo pekena-kena, Tuhan enggo njaga, Tuhan enggo ngerawat kita alu mehuli, e maka sicidahken pengakun e alu kesetianta man Dibata, salah sada e mekap i bas kita radu ras pekena-kena rumah pertoton e. Kekelengen Tuhan, minggu enda iajuk kita mulihi kerina muat bagin i bas pekena-kena rumah pertoton alu ngerawat, alu njaga, bage pe ngelitken si perluken si jadi inventaris i tengah-tengah gerejanta. Ngerawat ertina kai si lit ijaga, itata ras ipekena jadi mehuli. Kerina kita kalak si tek man Tuhan Jesus Kristus e me pengelola rumah pertoton, jadi kerina kita arus muat bagin guna pekenasa. Budaya aron Dibata arus terus ikembangken segelah kita kerina ngawan ni perpulungen warga gereja merasa memiliki gereja e. Kekelengen Tuhan, selamat kita kerina, i bas kita ibereken Tuhan tugas ras tanggung jawab, i bas kita tetap pekena-kena ngerawat, pehuliken Rumah Pertoton si jadi ingan ersembah man Dibata. Selamat wari Minggu man banta kerina. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami, kuasa KesahNdu si Badia, si tetap ngajari kami, si mimpin kami kerina anak-anakNdu Tuhan, selaku kami warga gereja GBKP, i bas kami tetap ibereken tugas ras tanggung jawab guna pekena-kena Rumah PertotonNdu, guna banci Tuhan, ingan kami ersembah, jumpa ras Kam, gelah alu bage Bapa, tetap Kam si jadi prioritas utama i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Tuhan, reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin. Mari ras kita kerina tedis, gelah siakuken pengakun kiniteken kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Mari ras-ras kita melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Meriah ukurta kekelengen Tuhan, i bas kita ngikuti kebaktin Minggu Perawatan Inventaris Gereja enda, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Kitab Masmur pasal 50 ayat 23 nina, "Kalak si persembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 471. Kitab Ende-enden nomor 471. Ibenaken i bas bait sada nari. Erbengkak ukurku ras kataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit pasaku, erta kebayaken si cukup meherga. Persembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan, persembahanku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu, segedang geluhku. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto guna persembahenta ras i bas kita ertoto syafaatta. Si pertama lebe, ibereken kesempaten man banta, lako kita ertoto pribadi lepas pribadi man Tuhan. Ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata, tandai kami Kam i bas Tuhan Yesus Kristus. Enggo ibegiNdu, Tuhan, pingko-pingko kami, sura-sura kami, si ipeseh kami nandangi Kam arah pertoton kami sekalak-sekalak. PeratenNdulah si jadi, Tuhan, i bas kami nimai ulih pertoton kami si enggo ipeseh kami nandangi Kam i bas paksa enda. Bapa i Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami nandangi persembahen si enggo iendesken kami i bas paksa enda, i bas tep-tep jabu kami sekalak-sekalak. Bapa, aloken persembahen kami enda guna jadi sada persembahen si merim i adep-adepenNdu si badia, guna banci pakeken i tengah-tengah pelayanen i bas gerejaNdu GBKP, guna pebelangken beritaNdu si meriah i babo doni enda. Gelah reh teremna kalak si nandai ras si ngakuken i bas kegeluhenna, maka Tuhan Yesus Kristus si jadi Tuhan ras si jadi Juru Selamat i tengah-tengah kegeluhenna arah pelayanen si lakoken GBKP. Si tading denga i bas kami pe Kam tetap si masu-masusa, o Tuhan, gelah arah kerina kiniliten arah pemere Tuhan, ngasup kami makekenca guna keperlun kegeluhen kami, guna kami banci tetap ipakeken Tuhan jadi saluren pasu-pasu Tuhan man kalak si deban. GBKP Runggun Bogor Barat, bage pe GBKP Runggun Bogor, i bas kami makeken persembahen enda pe gelah kepentaren Tuhan tetap si ngerajai dua runggun kami enda, Bapa, gelah persembahen enda pe banci tetap ipakeken guna dahin pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan GBKP. Bapa i Surga, i bas paksa enda pe totoken kami kerna pelayanen Gereja Batak Karo Protestan i bas kerina wilayah pelayanenna. Bage pe secara khusus, Tuhan, pelayanen si lakoken GBKP Runggun Bogor Barat, bage pe GBKP Runggun Bogor, i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, gelah Tuhan tetap si masu-masu kerina serayan Tuhan, kerina pengurus kategorial kami, pengurus perpulungen jabu-jabu kami, bage pe ras kerina kekelengen kami, si ikut muat bagin i bas pelayanen i bas dua runggun enda, ras kerina ngawan ni perpulungen kami, gelah radu ras kami tetap, Tuhan, majekken keulaen ni Kristus, bage pe Tuhan Yesus Kristus tetap jadi takal i tengah-tengah perpulungen, gelah arah pelayanen i bas dua runggun kami enda pe tetap ermulia gelarNdu si badia, bage pe Tuhan Yesus Kristus tetap jadi takal i tengah-tengah perpulungen. Bage pe Tuhan, totoken kami kerna pemerintahen bangsa ras negara kami, o Bapa, i bas kami bersama-sama ngalaken pandemi COVID-19 enda, memutus penyebaran virus corona, gelah kepentaren Tuhan tetap hadir i bas kerina pemimpin-pemimpin kami, termasuk pemimpin-pemimpin kami si lit i daerah Kota Bogor enda, gelah Kam, Tuhan, tetap si ngajari kerina pemimpin-pemimpin kami, gelah banci Tuhan muat keputusen si terbaik guna rakyat si pimpinna, bage pe i bas persiapen kami kerina, Tuhan, khususna pemimpin-pemimpin kami i bas ngalo-ngalo hari ulang tahun kemerdekaan i tengah-tengah negara kami si bas tahun enda genep 75 tahun, gelah arah persiapen perayaan hari ulang tahun kemerdekaan negara kami e pe tetap ermulia gelarNdu si badia. Bage pe totoken kami kerna Tentara Nasional Indonesia, bage pe kepolisian kami, Bapa, pasu-pasu Panglima TNI, bage pe ras kerina jajarenna, Kapolri kami ras kerina jajarenna. Bapa, Kam si masu-masu TNI ras Polri kami, Tuhan, i bas menjaga keamanan, kenyamanan, keutuhan i bas Negara Kesatuan Republik Indonesia enda, gelah Tuhan tetap si masu-masu kerina kekelengen kami si ikut bagin i bas keamanan i tengah-tengah negara kami enda. Tim kesehatan bage pe ras kerina relawan, Tuhan, rikut pe ras kerina keluargana si tetap berjuang i bas merawat, perdiateken kerina korban virus corona enda si terpapar, Tuhan, gelah tetap sehat-sehat ia, mejuah-juah ia, Tuhan, i teruh keleng ate Tuhan, gelah banci tetap idahikenna dahin si enggo iampekenNdu man bana, alu dem pengataken bujur man Tuhan, bage pe tetap ia melayani i bas ukurna nari, bage pe tetap ipasu-pasu Tuhan pendahinna rikutken bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe Bapa, man kerina kekelengen kami si terpapar virus COVID-19 enda, bage pe ras kerina keluarga, Tuhan tetap si masu-masu kerina kekelengen kami enda, pepalem Tuhan pinakit si lit i bas daging kulana, gelah arah perawaten si isehken tim kesehatan ras perhatian i bas keluarga nari pe, gelah enda jadi sada gegeh man kerina kekelengen kami enda, guna tetap banci ia sehat mulihi, Bapa, bage pe tetap ngejapken keleng ate Tuhan nandangi ia bage pe ras kerina keluarga. Bage pe Tuhan, itotoken kami kerina tim peneliti ntah pe ilmuwan si terus berjuang alu ketekunen guna ndarami tambar ntah pe vaksin guna virus corona enda, gelah lanai dekahsa, Tuhan, banci idatken tambar ntah pe vaksin guna virus corona enda, guna kami banci, Bapa, memutus penyebaren virus corona enda, gelah banci, Tuhan, mulihi kami banci beraktivitas bagi si gelgel. Bage pe Tuhan, itotoken kami kerna proses perbaiken plafon ras atap gereja ras bagin-bagin si deban si tetap ikerjaken tukang kami, bage pe ras pemborong. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerina kekelengen kami enda, bage pe ras kerina si ikut muat bagin i bas proses enda, gelah kerina banci erdalan alu mehuli ratur, Tuhan, bage pe banci pagi, Tuhan, penyelesaian proses enda pe erdalan alu mehuli. Bage pe man kerina kekelengen kami si berulang tahun, subuk i bas ulang tahun kelahiren, ntah pe i bas ulang tahun perjabunna, bujur Tuhan, i bas ertambahna usia, i bas kegeluhen kekelengen kami, i bas kegeluhen perjabun kekelengen kami, gelah ertambahna usia, reh pentarna kerina kekelengen kami enda, Tuhan, si berulang tahun, i bas ia ndalani wari-wari geluhna, wari-wari kegeluhen perjabunna, gelah Tuhan Yesus Kristus tetap jadi andalen i bas kerina dampar kegeluhenna. Bage pe man kami kerina, Tuhan, i bas tep-tep jabu kami, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, lit tantangen, lit perjuangen, lit pergumulen si harus ihadapi kami. Bapa, bere gegeh tetap man kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kami tetap banci ngalaken kerina tantangen si hadir i bas kegeluhen kami, i bas gegeh si ibereken Tuhan, tetap kami mindo penampat si rehna i bas Tuhan nari, sabap tek kal kami, Tuhan, maka i bas Kam la lit si metahat, i bas Kam, Tuhan, lit serpang pulah si banci iberekenNdu man kami kerina anak-anakNdu. E maka, i bas sada minggu si reh enda pe, Kam tetap si masu-masu kerina kesehatan kami, kerina pendahin kami ras kerina isi jabu kami. Malem ate kami, meriah ukur kami, Bapa, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, adi Kam tetap ras kami. Man kerina kekelengen kami si enggo ikut muat bagin i bas kebaktin Minggu online i bas wari enda, man Mamre GBKP Runggun Bogor Barat, si enggo peseh ende-enden pujinna man Tuhan pe, gelah Tuhan tetap si masu-masu kegeluhen pelayanenna, jabuna ras pendahinna pe, gelah tetap Tuhan malem atena nggeluhken geluhna i teruh keleng ate Tuhan. Bage pe man kerina kekelengen kami si muat bagin i bas proses editing ras kerinana, Tuhan, pengambilan gambar, Tuhan tetap si masu-masu talentana, Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenna, keluargana pe, gelah arah talenta si ibereken Tuhan man kerina kekelengen kami enda tergejap man bana, maka talenta si ibereken Tuhan e rehna i bas Kam nari, guna banci tetap ipakeken guna pemuliaken gelarNdu si badia. Bujur Bapa, peratenNdulah si jadi i bas pertoton kami enda, sabap reh kami man baNdu i bas sada gelar, e me kap Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kita kerina tedis, gelah siujungi kebaktin Minggu Perawatan Inventaris Gereja enda. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 209, siendeken bait si peduaken ras si peempatken. Gereja Kristen sikapna ersada paguna, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Patuh kiniteken pe ras dame kerina, ras sikeleng-kelengenlah ikutken Tuhanta. Erbage-bage pemere man banta kerina, tujunta sada maka pe terpuji Dibata. Ersada ukur ma jine, o Kristen japa pe, anak melala ring-ring pe sada kula kepe. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus Kristus man ajar-ajarNa i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si dekah-dekahna. Amin. Turang dingen senina si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Berkatlah kam, Jadilah saksi Dibata guna tetap kam jagai, kelengi, dingen pekena-kena rumah pertotonna. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, tetap semangat ras tetap sehat kita i teruh keleng ate Tuhan. Salam sehat man banta kerina, mejuah-juah man banta.